betile diteko makate a togile a togetse ditsamayana dipakudi banna ba reng ba ka thiba poho e hlaba e kana diloko ya go tinya tsitsinya molala ya go ba dikehe ke betile diteko makate a togile ditsamayana dipakudi banna ba reng ba ka thiba poho e hlaba e kana diloko ya go tinya tsitsinya molala ya hlaba e rona bashanya e bela ka o kuba masapo na he ya hlaba e rona banna he e bela ka o kuba masapo na he iperela matsabe he ke betile diteko makate a togile a togetse ditsamayana dipakudi banna ba reng ba ka thiba poho e hlaba e le hlaba e kana diloko ya go tinya tsitsinya molala ya go ba dikehei ke betile diteko makate a togile a togetse ditsamayana elele kgang dipakudi banna ba reng ba ka thiba poho e hlaba ya tsitsinya molala ya hlaba e rona bashanyana e dira ka o kuga masapo na he ya hlaba e rona bashanyana e dira ka o kuga masapo na he ipelela na he nyamatsaha ke betile diteko makate a togile sebata sa mongusula sipokuma go ikateana ba gena jogoka tawili tsimongwe go pholo yana ha sebata ntwe pelang ka madi ipelela khonko khateane ba shangana ba ntseng ba ge ba ka thiba poho ya hana ya la tola hona mo shangana ka ba thiba poho khuti bontate ba ya besitsele ba gwadi ngabo pitwala ga mosala ba le tembo ngwane zo ga phata dumale sele moena wa masilo ale fikeng amakala thabe mbongo shangana weso ga kwata ntwete nyama ba tlakwana malosong ntatega mela mike hana hale kopelella obo buimo fuya butia magaisa polane ka mpose makasi aga gamela mike bona weekend po ya gotu otle mona o tso o solla go le ba o di mole tlatse ke futagise fengwana ha bana ba ka pop antse ke ke futagise fengwana ha bana ba ka pop a kena le jano ke bua nnete teng ke bona ke papa ke bontate sa bata gopo ha bo modisele modisana ri 7 classe ha bo modisele modisana ri 7 classe ka go kamela mi ka batla ke sia ngwana madi entso ke tsotso le boga ke bo molala mapene thamotintinyane ho tswa ka la hapi mo moto se bo pe wa ba ngwana madi entso fitwa banna e se masadi kanta tsotle ya mo se ba ke gutale ana tabana magana ba shimane mbadi ya uwa mo pokale tlakeng naka ho baditse ya ka le ribenta tenya ka lowa o tla molo ikalo tlo puleng bashana bana ba motse ba ka o fela ta unyelele la ya o ka bana ke motopo a etale na mo kala misitete raka bashana ba motse ba ba haka bo bole ba dinageng ulo sa pela motho matlaka pene o pho monna wa ka ntena me ka dingwana tsuba ke bo kopo wa tapale sotswane ngambone hampe ana mathaba etela mo kopa ga ana moshana ka ba itshoka gangane o tla me a tlatsa le tsokwa e makapela go motsa ja kopo ke la ya o thiba poe